Leaga e pule apa tele le kolusi. E la tu atu i lau afioga. Ia, e fai se faamagalo. Ia, galo le aufaigaluega tua le tua ua le tua. Suafa le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Iesu faamanuia matou, faamanuia taumafa ua laulauina, faamanuia le aiga, faamanuia le tina ma lana malaga, ona o le Suafa Iesu, Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amen. Ia, o ia e taliga o le fua ma le taumafataga. Pau lea na tau fai atu lau tala ua galo lau tala na ou fai atu i o lou faalogo atu e ova ma le 160. Pau lava fai sui faipule a lou aiga. Ioe, e pei o le faitau aofai lava na tau lai fafo, fanau. Nei lau Afioga, le aoga le toatele e leai se mea alu i galuega a le la luga le P3. What's the packet? What's the packet? Ua maua mai le finagalo o le aufaigaluega o le Afioga i le Alosina. O le mea e le fia taumafa i lau ipu lena e taumafa. O le Mai alofa atu i paia ma le mamalu o le aufaigaluega. E matamata atu tele ma pusi mamafa. Ai po finagalo o o ka ka tua ia ke manaia foi ngā. Ke leo le matou leo. Ke ia le matou whakawaa ma le leo vai vai. Vai mau fou tau moli wale fioga le fioga le alusinga ia tialo tialo tialo. Tua ko le whalele paia le aiga sa fia mo. Ia whapea le paia le aiga sa fia lo sa mau kake. Poi le paia ia vai tutu. Afioaga e afio ai e Tupua Maloli. Tuai le aiga sa Pesika ma Usoalii faapea le mamalu ia Saleaula ma lana tapuaga. Foi so matou paola so matou faamalumaluga. Afio le aiga sa Tuapo, ia le susu alo o Malitoa ma aiga sa Tialo, malu Faletolu ma Tala. Tagi foi le paia le afio Taito o ona alo. Pea foi le fetalaiga ia Tauasa. Mamalu o le aiga Taulagi ma le latou tama ia Satuiwailevu. Fapaau na e tausi, laau faufau. Tootoo maauga o sa eseese ma le paia ia te oe le Ulumoega. Matou te faaleo atu ai le agaga o le faafetai tele. Paia e o le aufaigaluega totofi a le Atua. Ua Pakele, Pakele, Pakele. Ia, e leai o outou sui paia ia o le Atua i Samoa nei. O outou faaoioi le Atua, ia aua le soifua o lana fanau i lenei lalolagi. Afioga i Tiakono, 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 faapea foi outou faletua, ia faapea foi mamalu o le aufaigaluega totofi a le Atua ma outou faletua. Momoli atu le agaga o le faafetai. Lo outou alofa ma lo outou agalelei i o matou tina. O le gata i la outou tausiga, ia, lea foi ua outou afifio mai ma tala mai ao lenei aso, tou te molimauina ona toe sauniga. Momoli atu le agaga o le faafetai. O le matou tatalo, le Atua e alofagia. Faatele le tofa paia a le Atua i a outou afioga e au ositaulaga, aua la outou feagai ai ma outou tiute. Ia i tiakono ma le aufaigaluega totofi a le Atua ma outou faletua, ia faapena ona faateleina e le Atua lo outou soifua, faatele le finagalo o le Atua i lo outou finagalo, ia aua le auaunaga a le Atua e ala i lana fanau i lenei lalolagi. Ia o matou faapea lea, e le o se taui, aua e le totogia a outou galuega, o matafaioi lea i lenei lalolagi. Ia, a ua na o se meaalofa, faatauaa a si o matou tina ia ma le paia o le Nofoa-alo ma nei aiga, aua foi tatou mafutaga mai le aso. Ia, lau Afioga i le Pule o le Matagaluega, Afioga Patele Poge, faamalo faafetai le galue. O lau faatamalii lea. I ai le Vailolo sei atu, sei apo ma le vala. I ai le Amausa. I ai le Faukela ma le Taefaefae. I ai le Sufesua. Alo le Palagi. Tai faaaloalo. Fai atu le ia o le Malo. Ia, e ai le tofa lau Afioga Pakele. Sao faalalelei. Tai faaaloalo. Ia, o i ai ma lau taitai. Lau taitai ngā wānga i ka mai. Ia, molimoli atu i ke pusi lea. Ka pele, ke le faaleoina le aofa'i le i tuku o le pusi lea. Na o le Atua ma lau Afioga ma le aiga kesi. Tai faaaloalo, tai le maau. Ia, ua i ai foi ma faaaloaloga mai o se matou paolo. Lau Afioga Patele. I ai le fofoga paia lena, i ai ma le kiufusi. Tai si matou paolo. Ia, lau Afioga Patele Moles, faafetai. Matamata atu ai i le TV o la e i Ausetalia, sau nei i Samoa, lea e i Samoa. Malo lava le folau. Ia alo mai, o lau faatamalii lea. Tai faatamalii. E ma le amo sa. Ia ma le sua. Pakele Moles. Ia, ia, malo. Ia i lau tofa. Ia, ia i lau faaoso, leaga mamao Savaii. Ia, ia i ma lou pasese. Ia, lau Afioga Fatukelelaga, ia alu maia, o lau faatamalii lea. Ia i ma le ama o sa. Ia i ma sua kansua. O mai atu le ia malo. Ia, o ia i ma lau tofa. Ia, o ia i ma lau tofa. Molimoli atu e te kusi lea. Ia, lau Afioga Pakele Melody. Lau Afioga Tiakono. Ia, leaga o oe le sa tapusia le tofutua i aso uma i tino ma le paia o le Alii. E faamalo i lau Afioga Tiakono ma le faletua le galulue. Ia, ia, mai o lau faatamalii lea. Ia, i lea makusa. Ia, i suasua. Ia, ia le malo. Ia, i lau tofa. Ia, o ia i ma lau faaoso. Leaga ou te le iloa po o ai lou faletua lea e te afio mai fai atu lau matua e te sau ma mai. Ia, molimoli atu i o tusi lea. O i ai foi le faaaloaloga a le paolo na tuuina mai aua lau Afioga i le Tiakono ma le faletua. Ia, o i ai. Ia, a ua ia te usilai. Ia, lau susuga le faifeau o le EFKS, loa, ia, o mai o lau faatamalii lea. Tatou gele, EFKS le nuu nei. Ia, ia i ma le alofa. Ia i ma le sua. Ia, ia le malo. Ia i ma le tofa i lau Afioga ma le faletua. tau mai faaoso, faamolemole. Molimoli atu te tusi lea. Ia, i ai foi faaloaloga a le Paolo mo lau susuga i le tau ma le faletua. Tai, Paolo, Tegai. Ia, lau susuga i le au Milkisi, lau susuga galuega, malo, ia ia lau faalogologo o foi lou fono, ia mai lou faatamalii lea. Ai. Le kalabou e lelei ane. Ei, le le sa. Sua. Fai atu le ia le Malo. Ia, fai ai ma le tofa lau Afioga. Sao ma la lelei. Ia le faaaloalo. Amen. Ia, o i ai foi ma lau Taitai. Molimoli atu le tusi lea. Ia, ai foi malologa Paolo i lau susuga i au ma le faletua. Ae le i ai toaga e asiasi i nuu. Ia, lau Afioga Tiakono Marcelino, ia, maia. Tai, tai lava le faaaloalo. Ia, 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 sa. Ia, lau susuga i le sua. Fai atu i le Malo. Ia, lau tofa. Ao, ao, fakalelei. Ia, o i ai ma lau Taitai. Molimoli atu le tusi lea. Lau Afioga Tiakono Mikaele le Alikagelo. Ia, alo mai lau faatamalii lea. Faafetai. Faafetai. Ua malekoa. Ia, mo le a mo sa. Kai sua ka sua. Ua fai atu le ia o le Malo. Ao, fakalelei. Ia i lau tofa. Molimoli atu le lau taitai lea. Ia, o i ai ma lau tupusi. Ia, lau susuga i le Fesoasoani Tanielu, ua ia alo maia o lau tofa lea. Ia ai ma le taitai. Tai, faaaloalo. Molimoli atu le tusi lea. Ua ia tatou o leva ke malolo le aufaigaluega. Tai, tai maau, tai le maia kaulanga soifua, ai ka malu akua. Faafeagaiga mua, mua, mai, lau kupa lea. O, o ia, o le faalogo atu ki a, master ki a ko mo le aiga ke. E tau faapea la e koe tena lona sua. Mai lau tofa faamolemole. Mai lau tofa. Mai ma le faaoso. Momoli atu ki tusi lea. Oi le. Fesoasoani atu se mau lou o faasoa lau faigaluega o le afio mai faletua o le faiakoga faitavoi le aiga Mavaega sa Tuala ma le Taulagi. Faafetai, o lea ua ma le Mauafa ma ua atu le aiga nei. Alo pia Famalelagi, Sakolu ma Faifala. Au tofa lea. Oi ai. Ia, mai ma la faaoso. Ia. O le afio atu faletua o le Gafa o le Agaga o le Fetalaiga ia Kaua. Taulaga soifua. Ia, lau, lau le. Faafetai ia Tula. Ia. Aga e tau mai faletua, tau mai lau faletua. Faletua aiga. Se tina faafeagaiga taulaga lau fua ma le Ia. Mai ma la taitai. Ia, ma la tusi lea. Tai faaaloalo. Tula. Ia. O ai ke puipui le aufaigaluega. O lau agasala i le Atua lou kea. O i ai sisi faletua. Ia, sisi a. Ua maea lau faigaluega. Toe lua aoao mai le tatou Kelosila, o le susuga ia Falagi ma le susuga ia Falagi Sisi. Ma le aoao. Falagi ma Falagi Sisi. Ia. O lau taulaga soifua Falagi, ia a o susuga ia Jay o se aoao mo le la itu o le tatou Kovine i Pulele. Ia, ona maea loa lea. O ai lena sau tula, faamolemole? Susuga lelei ia aoao ia Jay lea sa ala mai o, mai o i Sagato Iosefa. Ia, sau Jay. Faafetai. Ia, sau lava. Aoso. Ia, o lea, tusi lea. Falagi, oi, Ia, o lau taulaga soifua lea ua. Ia, sa faamanatu atu lava, ia. Foi ai le susuga i, o lua susuga i alii seminalio, o le susuga ia Lester, ia, ma le susuga ia Paulo, ia, ona maea loa lea. Ia. Ia. Lelei. Sau muamua la puipui faamolemole lava. O la pasese ia. Sau muamua puipui faamolemole. Sau tofa ua i ai. Ia, sau le faaoso. O mea ia pula pe a mea faifeau ia tatou. Ah. Ia. Mea fia maua lau fautuaga po o ai Oi, o le taulaga soifua. Ia, ia, o le faaaloalo. Lelei tatou faafeagai ia malamalama lelei pe ua se isi ita se isi. Ia, lau upu ia fai ai. Ia. Ia, mai tusi lea puipui. Ia. Ai, manatu mai tatou taulaga soifua. Sia fuifui ma Paolo, faalologa Paolo. Faafetai. Ia alo mai silafia le Atua mea uma. Mai, le fono mai. Sa'i mai. Ia uma le paia o le aufaigaluega mea ia e ala mai i manuia o le tatou aiga. Ia, palagi foi la sau foi la ki. Ia. Tau faaoso. Tuna e le isi ka sao i ai. Ai po ia. Ia. Tama se sau. Ia. Ia, koe a mai se minga nue ko ro, le aso punga. Susuga ia Lesta. Ia. O lou alo, ia, ma a le kai i fa. Ia, ma le susuga ia Paulo mai Tupulega. O lupe na faia mai fuifui ma faalele ma faafailele aua le feau ma le galuega. Ai lava. Ai la, Paulo. Koe ala Paulo. Paulo. Uma loa. Paulo. Ia. Paulo Nu'u o. Ia. Sau Paulo. Ia. Ia le Rosario lea o le tatou tina lea ua. Lelei e ua foi atu soifua. Tau ia Paulo. Ao, lelei. Kai faaaloalo. Lega o atu a Malo. Kai faaaloalo. O maea kula. Ia, maea. Faafetai. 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 Ia, lea o le matou tala. Le aufaigaluega tofia e le Atua, tatou te faamagalo. Ia, o ia le faautaga. Ia, se foai a le Atua, ua alo lea aemaise Afioga i le Alosina ma lenei aiga, e osi ai le tatou mafutaga i lenei aso. Mau lava Ia le faautaga. Lea ua faatino ai le alofa i lenei aso. Matou te faamoemoe i le Atua, e faatele i outou aao, tulaga uma e pei ona i ai galuega, mai lava i le taimi na valaau ai le Atua si o matou tina seia oo mai i lenei aso. O le agaga faafetai, alofa le Atua faatele lo outou soifua, maua le malamalama o le Agaga Paia, ia aua lo outou feagai ai, tofi ai le Atua. Aiga le paia i Afioga i le Auositaulaga ma le paia ia koutou le aufaigaluega a le Atua. Maua le tou fautua i faletua, ia ua ku faalogo lava fai mai tina o le auli. Ia a o se a mea i le a mea magunuunu. Na fautuaga e manuia ai tou galuega. E le o le matou tala afai o le a tatala lenei filialii, alofagia e le Atua lo outou afifio atu i le ala. Ia taitai manu e le Atua faatonuina i maota, afioaga o lo outou afifio ai, maua pea lo outou soifua mai le Atua, ia aua le galuega ua tofi ai outou. O se matou tala lea, manuia tele lenei aso. Malo, fetalai, tala faaaloalo. Ia, koe mea lo kou kalaga paia, tele pakele, tele. Ia, foi lau faigaluega, se i faamomoli lau koukou tofa. Ai, lava. Ia, malo fetalai faaaloalo foi malo. O lau fetalai foi ua atua. Ia, se faautautaga oo foi lau fetalaiga Semau i ka foi paia aua alii e lua ma Maopu. Ia, faapea foi Sa Peseta ma Usoalii, leaga o oe e te tausia le malae Vaituutuu e pule, e oo ai pule i Salafai. Atu lenei vaega o le aso, ia, lea ua maea faeusi folasa nai mauga loa. Lau faalelegafulu ma lau faalelegasega lea ua ae i Tuasivi, ua ifo ai faiva o sina lenei vaega o le aso. Fai ma fofoga taumolimoli aua le afio mai o le Afioga i le Alosina, o le faasaosao i Maota nei. Ae a i ou taulaga soifua aua le feau ma le galuega a le Atua, ia maualuga, ia aua foi le mamalu o lo outou aiga i ona itu tetele ma ona itu taulagi, i ou paolo ma ni gafa na sausausema. Lea ua matamata nonofo le Maota o le Tuiaana i le silasila atu o le talaga lea ma le paia o le aufaigaluega. A o e alo i ou tiuga ma ou faaaloaloga, e momoli atu ai le agaga faafetai. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Sao ma le paia o lo outou aiga. Faafetai i lo outou agalelei, faafetai le faitaulaga i le maau ma le milisia, lea ua ulufia lava lo outou aao ona o le maualuga o lo outou silasila i le Afioga ia Pakele, Pakele, Pakele. Ae a faafeagaiga taulagi a Aiga ma Luatua ma Lupe o Safalele, taulaga soifua a le tatou nuu, le mafua ai le aso aua le tufua o le Malo le susuga ia Toa. Ia, faapea lea se tala, ia, o mea uma ua faagaogaoina i lenei aso, ia, ona o lo outou agalelei, e ala i le toga paia lea ua tatala, palapala malo ma le seleni pau, o lea ua au lau faasoa. Susuga i Seminalio ma Aoao, ia, o Lupe Faalele o lo o aotauina aua le galuega a le Atua. Le Atua pulepule tetele, ia toe faatutumu atu i outou aao mea ua faagaogaoina ona o le faiga taulaga aemaise pelega o le tuua o le Malo o le Susuga ia Toa. Ia, pei o se matou tala atu lea, lea foi ua e fetalai, faamatafi le tatou afiafi, o le a ta seelua i lou sa, Semau. Manuia tele, alofagia e le Atua e maua le tofa i le Afioga i le Sa. Maua se faautautaga i lau fetalaiga Semau, foi malo. Ia, se faautautaga foi i le faleupolu o lo o tapuaia ou faiva, ae tatou tatalo faatasi, mapu atu le agaga o si o tatou tina le Tuofafine Lesionale i le Malo e faavavau o le Malo o le Atua. Afi mala lana faigamalaga, afioaga o aiga ma luatua ma le tatou nuu. Ia, o le tala atu lea ma le agaga faaaloalo, manuia lenei afiafi. Malo, faafetai, faafetai Pula, faafetai faaaloalo aua le paia o le tatou tama ositaulaga aemaise le paia o le aufaigaluega. Pau lava lea o si mea e toe faaopoopo atu Pula faamolemole. Leaga o lea faatoa toe maua nei i le aiga nei. O le tama o Fakele Kavika. Ia. Tai. Leaga o lea na faaoo mai le faaaloalo le paolo. Ne i te i ua agasala ai le aiga nei. Tai. Tai. Sao mai paia o lou ai. Ia la Vivi ai faailoa mai ae pule ai au. Tula faamalo faafetai fetalai faaaloalo. E le tele sau upu aua o lau fetalaiga o au lava lena. E lea o lau tala, ia, lau solomuli lea gagei valu faifeau. Iloa lava. Lea o le a toe faaopoopo mai le taumafataga, ia aua lau tou afio atu Maota. Ai lava. Taumafataga faamalosia. Alo, se mau ma e le koe feisi ma kala o lea ua lava kula lea ua fetalai. Ia. Ia. Manatu foi ia, e le mafai foi ona sola kula faigaluega. Ia. Tele mo mea uma. E nei ia, i fiaso. Ia, o tatou felagage. Oi. Fa ma le Alo ma le Agaga Paia. Amen. Alofa Maria, ua tupu oe i Ekalesia ma ia te oe. Ia faatasi le Alii ma outou. Ia faatasi ma lou agaga. Ia liligi le Atua o ana faamanuiaga i faiga taulaga o lenei aso ma le valevale alofa. A ia tumau ona faamanuiaga o Lona filemu i luga ia i tatou uma i le suafa o le Tama, o le Alo, ma le Agaga Paia. Amen. Ia le aso sa taeao. Ai lava lau Afioga Tiago. Okay, ready? One, two, three. Okay, ready? One, two, three. Yeah. Oh, yeah. Okay, one, two, three. Ia, lava, faafetai lava i tou afioga. Feiloai atili. Malo boss. Malo. Hey, Ronnie, when are we going to Remember my number? Yeah, 071 800. That's my number. So add it in and I'll. So that's my number. I'm in town on Monday, and because I'm right on the other side. Yeah, but I'm there on Monday or and Tuesday. See when you guys are in town on Monday, we'll go out for lunch. Hey, come on.